Kaisa kok sanai, chini mwnai Sanjana no je chubana bagwi norokni bwskango QR code ya phone number rwjakmani, norok chini da pohorni bo QR code nukha na. Obo hai kheno khoroksa borok laisiya, giyan kwrwi tamo sinai, bono ang mane kutugwi hinwi bo obo rwgwlak, tobo ma sanai. Abo chwng nai tongwi manglak, abo bagwi se ma sao do. Nai nai di do, chini mwnai Sanjana no je chubana muchungnai je maya gwnang rok, rang kisa misa rohormani ham, chini o rang kisa misa donate khaima bai bo chukya jaga nai, mane chukya wngwi tongma jaga o thangwi chugwi swk hinwi rang rohormani, a rang no kwchar majaro borok ma chawi tongkha, ya bo nawi tongkha bini scanner rwui. Norok to chajak, ang le chajakya tei rokno do. Hingke obono sanai, bono je sini tongnai rok bini number tongkha, bono kisa call khai sajadi, tamni hingke omo belai kheno kam chaya, ang bini photo ri rwani ko, bini photo nai di ko. Nukha na le bini photo, tai bini Facebook ni profile ya page ni bung bo iko ang screen o ri rwano. Hingke o borokno je sini tongnai rok, please norok yang, norokni yangni phano wngkha hwnkhe norok kisa bono sajabadi, otir kam khaimani chaya. Bono kwbangma borokno rang bo send khaikha, haida kwbangma borokno rang bo send khaikha hinwi chwng saimankha. Aboni bisingo bini o tongmung chaya no case bo rwna hinwi bwskango action najana hinwi kisa khwnai tongo bising bising. Hinkhe bono abo wngya sini swkangno chwng ma sanai, bo atwi khaimani onek chaya, nwng kisa sa je manmani nino je rohormani nwng abo chini da pohorni account o phano send khai ridi, hinkhe belai chanai. Obono sanai ta nini abo onek kam chaya, nai nai di. Chwng je chukya borokno chuk chwng hinwi rohormani hamjagwi, amo se nwng chawi tongo, abo nini to cha. Chaya le abo, nwng je nini bo jora rok hai khe nwng bo atwi rok khaijak khe nwng bo choli nai he da. Je tabuk chini da pohor wng chwng, chini dara bishal song wng chwng, borok le chaya nwngya karwi chubana hinwi buini thani help sanwi, buini thani chubachu sanwi din sal phai khe haino koi lai ma hai khairokma sinjak haino koi ma tongo borok borokno. Abo hai aboni bisingo se wngnai bo koya, bongni video clip nawi dadi thikno dadi, to bongni scanner rwi tongdi ta, tang nini scanner rwba, he diba? Oro phano ang kutung thangya bono tam sasinai, je sininai rok kisa call rok khai kisa sajabadi, bono bini o kam no, hingkhe aswk sinai, atirok ta khaidi khe phano, bo khaikhe khaikhe, tei bono bo sahorjadi, a je bini yago je sogwi mani, abo rohorjak je jaga sogwina nango, a jaga sogwi rwnani bagwi bono je sininai rok sahorwi rwjabadi, aswk wngnai, hambai.